Левый судить тума пуҫларӗҫ те сана обиделись сана. Шкулта вӗреннӗ чухне? Ҫук, районти ведь мероприяти тоже ведь пирӗн пулатчӗ, среди организаций. Вӗсем унта та килсе выляҫҫӗ. А вӗсем лешсем тоже хӑйсен стройсана кӗртесшӗн, а вӗсем вӗсем килӗшӗҫ те пӑрахрӗҫ. Миҫемӗш ҫултан та? Вӗсем уже миҫе ҫул вылямаҫҫӗ уже, Алексеевскинче. А Чувашкипе ҫӳреҫҫӗ-ха, лере пӑрахрӗҫ вӗсем. Пирӗн ведь унта на кубок мӗнле-тӗр футбол вылять вот. Кубок главы дыры. Да, вот. Унта пӑрахрӗҫ вӗсем. Ну, эпир шкулта вӗренӳ пӗр соревнование юлман. Эпир призовой место Россиян ҫавсанпа ҫавратсанпа. Футболпа? Да. Волейбол, футбол эпир зональный выляттӑмӑрччӗ. Зональныйнче эпир ялан пӗрле. И Алексеевскинче пӗтӗм шкултан, и унта та победительсене нам пулатчӗ. Йывӑр вар, хусем ҫук яр. А шкулӑн спорт площадки ҫук-и? Пур. Футбольный, футбольный. Да, как кунта. Так курнӑ. Утмӑла. Кунта. Пирӗн малтан ҫырма килӗнчеччӗ. Лере. Унта леш выльӑхсам яраҫҫӗ. Это шула ташшинче ялан шулса тӑрать. Шулса тӑрать ӗнтӗ. Да, да, А, мини-футбольный. Сеткисем, шула сеткисем те пур. Сеткисене куратпӑр. Чтоб пахчана пӗҫҫан кӗтӗ. Малтан ӗлӗкренех ҫырма хӗрне анса пысӑккисем те футбол. Первый майран. Любой вӑхӑтра, пушӑ вӑхӑтра. Волейбол та вылять. Ҫуркунне ҫерем, ҫерем типет, ӗлӗкренех вӗсем ҫерем типетчӗ, унта пысӑк площадка пурччӗ. Ялан выляҫҫӗ. Ну, шкулта чухне он Арсентьевич каланӑ ӗнтӗ, зональныйсенче тӑватчӗ. Да, да, А фамилия мӗнле Геннадий Арсентьевич? Игнатьев. Кайран кунта шкулта вылянипе кӑна мар, вӗсем уже самостоятельно атсам хӑйсем хӑйсем пултарулӑхӗпе. Да, да, вот организатор. Атсам хӑйсем выляҫ, выляҫҫӗ кунта. Халь те-ха пӗчӗккисем шкул, шкул хыҫҫӑн выляҫҫӗ. Мана вӑл-та-ха кирек хӑш ҫула тӗттӗмччен выляҫҫӗ. Унан мӗн вӗсем кунталла выляка мансан Егоров Геннадий Алексеевич вӑл мӗн вӑл ертсен те уже мӗнсене те илсе кать уже старшираххисемпе шкул пӗтерсен салтакран килнисем ак вылятчӗҫ. Ну, замок в основном ну, шкулта ӗнтӗ урокра ялан футбол выляттараймастӑн. А в основном вылятчӗҫ вӗсем шкул хыҫҫӑн. Урок хыҫҫӑн, урок хыҫҫӑн. те калаҫса килсе. Ялсампа вылятчӗҫ. А шкулӑн мӗнӗпе енӗпе мӗне Алексеевскине каттӑмӑрччӗ малтан, кунта каттӑмӑрччӗ, кунта. Зональный малтан выляттаратчӗҫ те, победительсене яратчӗҫ Алексеевскине. Халь ун пекки ҫук, халь ача ҫук. Футбол выляма ача ҫук. Футбол выляма пур ӗнтӗ халь. Пӗр класран пуҫтараймастӑн команда. Выляҫҫӗ ҫук. А ку халь вӗсен заслугисем ӗнтӗ вӗсем хӑйсем самостоятельно выляса, мӗн туса, ну шкулта та вӗсем пултаруллатсамччӗ, вӗсем лыжӑпа та чупатчӗҫ, легкая атлетикӑпа та пӗтӗм, пӗтӗм енӗпелен. Волейбол, баскетбол, футбол вӗсем постоянно. Алюш, Егоров Алюш, Егоров Алексей. Егоров Алексей, вӑл кунта Олимпиадӑра эпир унпа кайсан, вӑл Хусана та карех Олимпиада. Физкультурӑпа. Физкультура. Да, вместе иди. Чей ӗҫме чӗнеҫҫӗ. Сир тата мӗн те каламалли пур-и? Каламалли. Ну, что ӗнтӗ ҫак пек? Ну, молодцы ачасем, молодцы, тӑрӑшаҫҫӗ. Хам та савӑнса тӑра вӗсемшӗн. Ӳркенмеҫҫӗ, килеҫҫӗ, челнарай, мӗнре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Молодцы. Вӗсем ҫӳренӗ нумай заслуги Егор Егор Атаманӗн. Вӗсем бывший борецам тоже, борецам Борбалдан. Агали Сескинче Сулейманов, пӗлетӗр Сулейманов. Вот. Халь унӑн сахӑр мастер спортти, вуннӑй, унӑн уже международный класса А халь кружоксене пӗтерчӗҫ. Борьбой. Да, борьба бӗтрӗ. Хабиров пирӗн ДЮСШ директорӗ вӗт. Как, я ачасем пӑхать. Килли ача. Ну, она выгодна мар. Выгодна мар ӑна. А мӗн чухлӗ пулмалла ачасем? Ну, ан хуптӑр тесен. Мана глава Зафрон обещать тури борьба тӑвап тесе. Только паллӑ мар директор больницада. Борьба туса парать терӗ. А мана уявсенче мана кӗрешме чӗнеҫҫӗ ачасемпе. А мӗн тума кирлӗ? Мана кружок памастӑн тесе. А мана начальник кӗрешеҫҫӗ уявра. Да, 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 да. Уявсенче ӳкереҫҫӗ хвата хвата парассан та. Пӗчӗккисене кӗрештерӗп, пысӑккисене тагатӑп уявра. Ну что, давай, Керем. Шала. Спасибо.